haino hai kaisa manbili belai no bara rwngwi tongkha. Khoroksa borok bihi cancer bemar manjagwi thwitwi tongkha. Haifano bwsai o bihing no yakarwi thangya bihingni bagwi bwsai sacrifice kaiwi buini thani chubachu rok sanwi tongjakha. Borok kaijakma bo bisi din wngyaku bisi balukyaku hwnkhe no kaijagwi paikheno koyek bochor tongkheno o bihik cancer bemar bai kwlwgwi mohai wngwi thangkha tabuk bihik tira thwino tira thangno sawi manyaku. Bihikni sori tabuk belai no condition hamya tai bini sori belai kheno keram wngwi thangkha. Bini je photo agini bai tabukni mwkhang ba tabukni chehara onek different wngwi thangkha belai kheno uafisa hai wngwi thangkha. Belai kheno uanang mesinsa monthly o monthly wngkha Thailand ni. Tabuk o bihik bwsaini mwkhang no naisigwi belai kheno mokol muktrwi kwlaijak kabwi tongo tai bwsai bo bihingni mwkhang no naisigwi mokolni muktrwi yorwi tongo. To bwsai bini bihing no mwthangwi dema ba mwthangwi maya hinui belai kheno khá khamjago hinkhe tai o bihik bo bwsai no naisigwi belai kheno chinta khlaijago bini bwsai bai bo thwiyachak tongwi thangwi de mano hinui. Khapangni manui kising song hinkhe norok o video no naiwi norok borok no tamhinui comment khlainai muchung comment khlaidi nongni mwkhao tam swngmung tong abono kisa comment khlai sajadi. Hambai.